El miedo a la sed. Las leyendas cuentan que, en lo más profundo del bosque, aún se escuchan los gritos de un hombre pidiendo ayuda. Se dice que cuando los fundadores de la villa fueron desterrados de sus tierras, vagaron durante días en busca de un nuevo hogar. La sed los atormentaba. Llevaban 3 días sin probar una sola gota de agua. Uno de los ayudantes principales decidió adelantarse para buscar un río o lago donde abastecerse. Cuando al fin encontró un riachuelo cristalino, la desesperación lo llevó a beber antes de regresar con los demás. Sintió el agua fresca recorriendo su garganta, dándole vida nuevamente. Pero cuando intentó moverse, descubrió que no podía. Sus pies se habían hundido en la tierra, transformándose en raíces. Sus piernas se endurecieron como troncos. Gritó con todas sus fuerzas. El resto del grupo corrió a buscarlo, pero cuando llegaron, solo encontraron un árbol deforme con un gesto de agonía en la corteza. El agua debía estar maldita. No hubo más remedio que seguir su camino, dejando atrás los ecos de su súplica atrapada en la madera. Fundaron su pueblo lejos del río, pero aún después de 60 años, hay quienes aseguran que en ciertas noches los gritos de aquel hombre siguen resonando en el bosque. El bardo escuchó la historia con atención. Era una historia antigua, un relato de advertencia, pero algo en ella lo intrigaba. Si después de tanto tiempo los gritos aún podían oírse, quizá había algo más que descubrir. Y si lograba desentrañar la verdad, sería una canción digna de ser recordada. Con su laúd a la espalda y su bolso ligero, se adentró en el bosque. Durante un mes, escuchó los gritos cada 3 días, pero cada vez que intentaba encontrarlos, estos se desvanecían. El bosque jugaba con él. El río parecía moverse, como si la historia misma intentara evitar ser descubierta. Pero entonces, en la 3ª semana, ocurrió algo diferente. Los gritos surgieron cerca, muy cerca. El bardo corrió entre la maleza y, al apartar unas ramas, lo vio. Un hombre estaba de pie junto al río. Sus piernas estaban atrapadas por raíces negras que se aferraban con fuerza a su carne. Su camisa, reducida a jirones, estaba tan descolorida por el tiempo que ya no se distinguía su color original. Su pantalón, alguna vez blanco, ahora era un tono grisáceo sucio por los años. El río, en contraste, era hermoso. Sus aguas eran cristalinas y llenas de vida. La luz del sol atravesaba las hojas de los árboles, dándole un brillo casi mágico. Si no fuera por los desgarradores gritos del hombre, la escena podría parecer sacada de un sueño. ¡Ayuda! ¡Alguien, por favor! El hombre sollozaba, su voz seca, quebrada. ¡Tengo sed! ¡Voy a morir! ¡Ayuda! El bardo se acercó con cautela. «Hola, ¿quieres agua?» «Soy...» Antes de que pudiera terminar su frase, el hombre siempre se lanzó sobre él con desesperación. Le arrebató la cantimplora y bebió con tal ansiedad que estuvo a punto de ahogarse. Cuando terminó, jadeó y se desplomó sobre sí mismo. «Gracias», susurró con voz temblorosa. El bardo observó sus piernas. A diferencia de la leyenda, no estaban completamente transformadas en madera, pero las raíces lo sujetaban con una firmeza aterradora. «¿Qué te pasó?» El hombre tembló. «Fui a buscar agua para mis compañeros. Bebí solo un poco». Y en segundos, mi cuerpo comenzó a endurecerse. Mis piernas dejaron de responder. Me volví un árbol. No podía oír ni hablar, solo ver. El bardo frunció el ceño. «Si eso es cierto, ¿por qué sigues bebiendo?» El hombre soltó una risa amarga, histérica. «¿Crees que quiero hacerlo?», gritó. «No entiendes nada. Cuando me convertí en árbol seguí teniendo sed, más sed que nunca. Y cuando volví a ser humano era aún peor. No importa cuánto beba, siempre tengo sed». El bardo entendió. Un ciclo sin fin.
una maldición de la que no podía escapar. «Escúchame», dijo el hombre, con los ojos llenos de desesperación. «Déjame un poco más de tu agua y ve a buscar más. Ayúdame a liberarme. Haré lo que sea. Mi hija ya debe ser adulta, ¿verdad? Te daré su mano en matrimonio. Es una mujer hermosa, como su madre». El bardo sonrió con tristeza. Ese hombre no tenía idea de cuánto tiempo había pasado. Si su hija sobrevivió, probablemente ahora tendría nietos, bisnietos. Generaciones enteras habrían pasado. «No puedo hacer eso», respondió. «Por favor, no puedes dejarme aquí». El bardo suspiró, sacó un cuchillo de su bolso y se lo lanzó. «Si logras liberarte, te ayudaré a salir del bosque, pero no recibirás ni una gota más de agua de mí». El hombre apretó los dientes con furia, pero no discutió. Con la poca fuerza que le quedaba, empezó a cortar las raíces con desesperación. Maldijo, gritó. Sus labios se resquebrajaron por la falta de agua. Su piel se tornó pálida. El bardo lo observó en silencio, afinando las cuerdas de su laúd. Las horas pasaron. El sol se ocultó y la luna iluminó la escena. El hombre, jadeante y cubierto de sudor, casi había logrado cortarlas todas. Solo quedaba un último esfuerzo. Pero entonces se detuvo. Miró las raíces, miró el río. Sintió su lengua seca, su garganta ardiendo. «Maldita sea». Gateó hacia el agua, sus ojos rojos de desesperación. El bardo solo lo observó en silencio. El hombre tembló, dobló las manos en forma de cuenco. Solo un poco. Llevó el agua a su boca. Su piel comenzó a endurecerse. «No». Su voz se ahogó en el viento. «No, no, otra vez». Su cuerpo se tornó madera. Sus ojos quedaron abiertos en un gesto de horror eterno. El bosque volvió a quedar en silencio. El bardo terminó de afinar su laúd y escribió la última línea de su canción. El bardo sonrió con melancolía. No era la primera vez que veía algo así. Apostadores que decían que dejarían de jugar, pero se endeudaban más. Borrachos que juraban su última copa, pero terminaban ahogados en alcohol. Soñadores que querían cambiar el mundo, pero nunca se atrevían a salir de su aldea. Todos atrapados en su propio ciclo, igual que aquel pobre desgraciado convertido en árbol. El miedo a la desesperación se había llevado otra vida más. Y con ese pensamiento, comenzó a tocar. Desde ese día en el pueblo, los músicos tocaban su canción. Bebí del río, al fin descansé, pero mis pasos ya no alcé. Raíces negras me abrazarán y en su sombra dormiré. Sed maldita nunca se va, tomo más y más y más. Y aunque corra, aunque luche, solo el bosque me verá. Otro día, otro grito, otro alma quedará. Oh, oh, Bebí del río, al fin descansé, pero mis pasos ya no alejé. Raíces negras me abrazarán y en su sombra dormiré. Ser maldita nunca se va,
y aunque corra